Kua tīmata te 59 o ngā whakataetae ā-motu mō ngā manu kōrero i Tāmaki Makaurau, arā, i te toanga roa ki Spark Arena. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki reira ki a Mārena Mane. He aha ngā mahi kei kō atu i a koe i tēnei wā, Mārena? A tēnā koe Scotty, i te toru karaka i tēnei ahiahi tīmata ai te pōhiri, ana e haere tonu ana te pōhiri i tēnei wā. He pōhiri o ngā kura kaupapa Māori kei roto o Tāmaki, arā, ko Hoani Waititi, ko Ngā Puna Waiorea, Te Kura Kaupapa Māori o Te Kōtuku, me Mags ka pōhiri atu i ngā kura ā huri noa i te motu. Hoi anō, e neke atu i te 40 ngā kura ka tae, kua tae mai i te rangi nei, ā, koinei te whakataetae 59, nā reira e 59 ngā kaikōrero ka tū ki te atamira i ngā rangi e kainamu mai nei. Hoi anō, ka tīmata te whakataetae āpōpō hei te waru karaka, ā, mutu ana i te Wenerei, ā, ka hua mai ko wai ngā ihu whaka, ihu whakaihuwaka, ā, i ēnei o ngā, ā, whakataetae. Nā reira, kia tahuri ake tātou ki ngā kōrero a Pā Chris, te kaiwhakahaere matua o Ngā Manu Kōrero 2024. Harikoa ana mātou a Ngā Manu Koro ki te Waitematā te whakatau i te motu ki konei, ki Tāmaki nei, nā te mea ahakoa ko tēnei te wā tuatoru kua tū te whakataetae ki konei, tēnei te wā tuatahi mō tō tātou nei rohe o Tāmaki ki Te Waitematā te, te whakatū te, te hui. Marena, ko wai ngā kaiwhakawā matua i tēnei tau? Ā, e tokorua ngā kaiwhakawā matua i tēnei tau, ā, kāore rāua i te tauhou ki ēnei o ngā manu kōrero, he toa whakaihu waka kē nō mua rānō. Nā reira, ko te kaiwhakawā matua tuatahi ko Kīngi Kiriona tēnā, koia te kaiwhakawā matua o te taha ki te reo Pākehā. Nā reira, ā, Koia tētahi o ngā kaiwhakaihu waka i roto i ōna wā, i wini ia i ngā taha e rua, te taha reo Pākehā me te taha reo Māori, nō reira koia te tangata tuatahi ki te wini i ngā wāhanga e rua. Nā, ko te kaiwhakawā matua tuarua, ko Tāmati Waaka tēnā, ā, mōhio ana tātou, ā, he kai whakaihu waka, ā, ki te wāhanga Māori e hia ngā tau, ā, e hia ngā tau hoki ki muri. Ā, nā reira, kia tahuri ake tātou ki ngā kōrero a Tāmati Waaka me ngā kaupapa huhua ka tū ki runga i te atamira i ngā rangi e kainamu mai nei. Ko te kaupapa nui pea, e rua, i taku kitenga, tuatahi ko te kotahitanga e kauhauhia ai tō tātou Kīngi, ā, ā, tuarua, ā, ko te mahi a nā ranatahi ki te kawe i ā tātou na kaupapa, nē, tō tātou na Kuīni rangatahi, ā, te hunga tū ki te marae, ki te karanga, ki te whaikōrero. Rangatahi. Nō reira, ko te ao tēnei. Nā te Kīngi i para te huarahi ki te hunga rangatahi. He aha te kaupapa rangatahi o te tau nei, o tēnei wiki? Ko te manu kōrero. Ia tau, ia tau, ko te manu kōrero tēnei. Mārena, kāre e kore, i te tangihana o te Kīngi te tokomaha o ēnei rangatahi i tērā wiki, ngā rangatahi ka tū ki te whakataetae manu kōrero. Ki ō whakaaro, kua whai wāhi rānei rātou ki te whakariterite i a rātou anō mō tēnei whakataetae nui? Ae Scotty, he, he, he kakama ēnei rangatahi, nā reira kāre e kore, ā, pai ana tā rātou tū noa ki runga i te atamira me te kōrero. Nā reira, ki ōku whakaaro, ā, re, rere pai ana te reo o ēnei rangatahi i ēnei rā, ko te mea kē, ko te wana o te tū, nē, me te ihi me te wehi ka tau atu rātou ki runga i te atamira. Ā, kāore au te āwangawanga, te māharahara o tā rātou tuku noa i te, i te reo, ko te mea kē, ko te wana. Nā reira, kia turi, tahuri ake tātou ki ngā kōrero a Tāmati. E tāria ana te tū a nā, a nā rangatahi āpōpō, ā, me te Wenerei, he aha ai, ā, Kua rerekē te āhua o tēnei mea o te wana o te kōrero, nē? Ā, i te wā i a au, ā, ko te reka o te tangi o te reo ki nā taringa. Koirā te, te whāinga nui. Engari i ēnei tau nei, kei te matatau katoa ā tātou tamariki ki te reo Māori. Nō reira, kei hea mai tētahi atu kāinga o tēnei mea o te wana, o te tū, o te kōrero. Nō reira, āpōpō pea tātou ka kite, ka rongo, ka rongo ā-wairua, ka rongo ā-ngākau i tērā. Nā reira, āpōpō Scotty kāre e kore ka kitea ko ngā kai, kaikōrero tuatahi ka tū ki runga i te atamira. Kāre e kore, ana, i rongo au i a koe e kī ana ka tīmata hei te waru karaka i te ata āpōpō, ka mihi ki a koe Mārena Mane, ko koe e tuku mai ana i ngā whakamārama mō tēnei kaupapa nui taioreore i te toanga roa i Tāmaki Makaurau Mārena Mane e mihi ana ki a koe. Tēnā koe e te tuahine.